Ah, Odogwu. Ah, nobody's around. Odogwu, Oga landlord. Good afternoon, sir. How are you? I'm fine, sir. You're fine, sir. You're fine, sir. The way you're behaving these days, I don't understand you. Please help me go to my wife's shop. Tell her to give you bread. Bread. I want to be a good man. I don't want you to go and dey collect bread. Go and buy it. Though she's my wife, but you still buy it. Okay. Make business no fall. This 200. Tell her to give you any bread that worth 200. I go follow chop now. You dey craze? Sorry. You dey craze? You follow marry wife? Now watch. Pua. Before this thing will dry, Odogwu, you are here. Are you still here? Please go now. Make sure the bread you bring soft one. Onye ahụ ọ bụ onye? Asị m onye ahụ ọ bụ onye? Ah, Rich. Onye ịma. Still dey drag now. Odogwu. Na coconut wey I see here, I just say make I pluck. You know say hunger dey. Coconut. How far? It's hot afternoon, now you dey drag coconut. Ah, Odogwu. Wetin you carry na? Where you from? My brother, na my landlord na send me a message. That your landlord again. So after everything wey your landlord dey do, him go get mind still send you message, and you go move go. Na crime. Person no go send him tenant message again. You no dey pay am house rent, wey him go dey send you message like pikin. Rich, nothing bad if my landlord send me message now. Oh, I don hear. Oya, wetin him send you? My brother, him just send me make I go buy bread for am o. On the way, na him wife carry akara put inside. Wait, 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 wait. Him send you to go buy bread. Him wife come give you akara. Wetin concern you? Say make I buy bread for am. The woman carry akara put inside. Wetin come concern you? I know now, but your landlord know say dem give you akara. The man no know say dem give me akara na. God don answer my prayer. You know why? You go chop that akara. You carry the bread, go give your landlord. Ha, Rich. You get any time wey dey bring good advice? Mo chop akara wey woman give me, make I give your husband. Now you say mo chop. But no, na. I know say dem send you to bring akara. I know say the woman give you akara. The woman no go come house again. I no dey like the way you dey reason. You dey reason like village man. You dey see, if you no dey hungry, you no dey hungry. Rich, I no get time here. The man dey wait for me. I no get time. You see, next time, all this kind of advice, make me and you now chop am. Then later now, the thing go backfire me. You no go dey. Wait, wait. Your landlord, see, your landlord send you to go collect bread. Your wife come give am akara. Na only bread wey your landlord carry for mind na, you no know. You need to do, you no dey pay house rent. Rich, Rich, this thing wey dey say me make I do, make e no backfire me o. E go backfire you. Rich, this thing go backfire me. Na you dey send me o. Nothing go happen. This thing not from my mind o. Nothing, nothing. Na see, na two sef, these two sef no go even do your landlord. You no know. He no go even know. No need to tear the nylon, tear the nylon. Since we wan chop am now. Yeah. Rich, na you dey send me o. Chop am. Are you sweet? You no worry. Huh? Na today own. E be like say na today fry am. You get sense o. Na me carry. You chop the bread join too. No, carry the bread go give your. No wahala. Okay na. No wahala, I go come. Take care. Yeah, but this coconut. Eh, landlord, I'm back. Where is my goods? Look at it. Hello? Ah, Oga landlord. What is this smell? This bread is smelling akara. Na akara. I just bought akara and I ate it on my way. You ate it on your way? So why will you not join it with my bread? The woman said that she don't have any other nylon. Then you should have separated it. One side in your hand, akara, then the other side, my bread. Instead of messing this thing up. It won't happen again, sir. Let it not happen. Are you sure my woman did not give you akara together with this bread and you're here telling me stories? No, Oga landlord, I'm not a thief o. She did not o. Let her did not. Because I don't trust you. Can you leave? What of? Odogwu, sorry, leave. Yeah. Sorry, sir. I hate this human being. Come, who is there? Bring me tea and bring milk and other things for me. Madam, haba, leave me. Odogwu, the akara you gave me to give to my husband, who ate it? Na goat eat am o. Chim o. As I dey come back from road, na goat just drag me. Fia! Eat the akara one. Hey, Odogwu. Madam. Odogwu, which person's goat ate this akara now? Which person's goat? Madam, na Don Omuka's goat o. Chineke me. Don Omuka's goat. Odogwu, you've killed somebody's goat o. Hey, you've killed somebody's goat. You think say you dey wise? Odogwu, there's no poison in that akara now. Madam, what is slow poison? It means that the goat will surely die now. Matter of an hour now, the goat will die. Just a few hours now, the goat will just die. You killed somebody's goat. Madam, I'm the goat o. Chineke, you are the goat. Na me eat the akara o. Hey, you finished me. You finally killed me o, Odogwu. You ate my husband's akara. But madam, why do you want to poison your husband? Odogwu, you don't understand. You don't understand. I don't love that man o. That man, I don't love him. I just want his property. That is just all I want. I just get his property and go. Yes, Odogwu. I know you will be the goat. Thank you for eating slow poison. My poison, you have eaten it. Thank you so much. Photo. I know say you go eat poison. Odogwu, right from the first day I saw you, your face dey do like poison, poison, poison. But let me tell you, you go run kitikiti, run katakata. Odogwu, you will still die. Are you hearing me? You go die. You see food, you rush. Nothing you no dey eat, both grass you go chop. And as for you, eh? Pack your property and leave my house. Don't even come, no enter inside sef. Go like this. My bag. Don't enter anywhere. Go and poison the whole of your community. Tell them you did not see me. Mr. Poison. Jesus! Have a nice day. This man! Ezigbo enyi gị. Photo. No be juju be that. Ezigbo enyi gị ọkwa anya ga-eme gị ihe. Ikwu na ibe m, anyị na-aya gịnị ya? Anyị na-aya gịnị ya?